Elohim has rua Yelemis chapter 23 nuav has tas mej seb kuv cov thawj coj no na, kuv cov thawj coj li nuav puab yuam kev taag lawm. Puab has tas puab coj kuv tsev tuab neeg moog rua txuj kev ncaj moog noj ib co zaub pasture, no yog txhais tas zaub mog mog na. Puab has tas puab yog cov kws coj cov me nyuam yaaj nuav moog noj cov zaub mog mog, tab sis tag tag puab tsi pum raws le kws qhov puab ntshaw. Puab moog muab ib yaam kws yog puab le coj lug rua puab xwb no na. Ces qhov nuav yog qhov kws tas sab Elohim has rua nuav tas nwg tug me nyuam yaaj kws nwg npaaj tseg lawm yuav lug lead the people to the right pasture. Ces yog le nuav ces qhov nuav ces nwg txhaj qha nuav tas mej cov shepherd na, shepherd no mej tug tswv yug cov yaaj no na. Lub nuav kuv has yog has rua mej cov tswv yug yaaj na. Mej has tas mej yuav coj cov tuab neeg ntawd moog cuag tug kws tsim ntuj tsim teb, tab sis mas zoo nkaus li taab kuv has lub Lely Pond no na, lub paag dlej no na. Mej lug nyob hauv lub npe paag dlej no mas mej has tas lub npe hab cov lug hab mej txuj sa mas mej yeej ntseeg yog mej yuav coj lub npe hab coj cov tuab neeg kws ntseeg ntawd moog cuag tug kws tsim ntuj tsim teb kws yog Abraham, Yitshaj, Yakub tug Elohim. Tag tag mej dlu mej hauv nuav xwb os, mej yeej tsi xaa txuj moo zoo tid rua huv tsev tuab neeg nuav na. Ces yug lug ua ib paab na kws yug dlu yug nuav yeej tsi connect rua puab le na, mej paub qhov no los? Ces no ces yug ndlag tug, yug yog tug tswv yug yaaj na, ces tsi yog yug yug paab yaaj kws Elohim muab rua yug saib, tab sis yug moog yug rua yug tug kheej xwb. Ces yug tis yug ib lub npe taag haj ces yug ca le muab aab lossis ca le muab lam tas yeej yog tug kws peb hu hab puab tug hab peb tug yog tuab tug. Tug yaaj hab tug tshis yeej tsi yog tuab tug le na, kuv qha rua mej. Yog le hnub no tug yaaj yog yaaj, tug tshis yog tshis, es peb yuav muab ob tug tsaj no coj lug ib tug tsi tau ib sim neej. Yog le txuj lug no txhaj qha tas, Mathais 25 txhaj qha tas, yog mej mus nyem Mathais 24, 25 nws qha mej tas hnub nwg txav txiv ces nwg muab cais kag le paab yaaj hab paab tshis le no na, tug tswv yug yaaj cais paab yaaj tawm paab tshis no na. Es peb tub paub has tas lub nplaj teb no nwg yaaj yog yaaj, tshis yog tshis. Es hnub no mej yuav ca le muab coj lug tuab tug puas tau no na ib tsoom phooj ywg, mej cov kws yug yaaj na. Hnub no kuv has rua peb cov Moob kws has lug Moob na, hnub no Vaajtswv yog Moob hu, Moob tis, yog Moob npe, yog Moob lug, yog phaj xas Moob. Cov lug huv yog Elohim kws yog tsev neeg Yixalayees le, tab sis mas thaum mej lug txug lub npe ces mej ca le muab hu tas yog Vaajtswv has lawm. Ces qhov violation kws txhum kev cai Torah ces yog txhum le hov na. Txhob muab lub npe yeej mus has dlog dli. Ces yog no peb cov ntseeg Yeshua peb txhad le tuaj qha rua peb tsob Moob kws tsi muaj kev kawm txug lub npe nuav has tas, yog le ntawd hnub no peb yuav ua le caag peb txhad le yuav lug nrhav tau tug kws tsim ntuj tsim teb no. Lug Hebrew hu ua monotheism no na. Lug lug monotheism no nwg txhais le no na. Monotheism nwg yog tuab tug xwb no na. Lug Hebrew hu ua echad no na. Ces lug lug translate lug rua cov no tias monotheism no ces tas yog tuab tug xwb no na. Ces lub no peb txhad le lug qha rua peb tsev neeg Moob tas nwg muaj tuab tug xwb, nwg tsi muaj ob tug, tsi muaj peb tug na. Mis Kas muaj ib tug hu ua Nkaj, Moob muaj ib tug hu ua Vaajtswv, Nplog muaj ib tug Phaj Caub, Greek muaj ib tug hu Theo. Koj saib pes tsawg tug lawm. Tam sim no peb coj taag rau peb phaj xas no coj lug mus xos lov ua tuab tug tas Hebrew hu Elohim yeej yog tuab tug puas tau no na, no yog phaj xas los? Phaj xas mas kuv qha rua mej na, phaj xas haiv neeg ntawd mas yog haiv yaam lug ntawd, yog haiv neeg ntawd has, mas phaj xas ntawd mus hloov tsi tau rua lwm phaj xas os. Phaj xas Theo ces nwg nyob nwg phaj xas Theo na, cov tuab neeg ntawd hu na. Phaj xas Ceen ces nwg hu nwg phaj xas Suav le na. Phaj xas Amelikas nwg muaj nwg ib tug Nkaj nwg hu nwg le na, nwg tsi lug phoom pham rua phaj xas Moob kws yog Vaajtswv le na. Tsuas yog peb lub hlwb hauv xaav has tas yog tuab tug no ces qhov no ca le dlhau lug ua tas yog tuab tug lawm xwb no. Huv Elohim txuj lug yeej cais me me tas tug dlawb yog tug dlawb, tug dlub yog tug dlub, mas tug dlub tug dlawb no yeej koom tsi tau ua ke rau qhov nwg yog dlub lawm, tug dlawb nwg yog khov lawm dlawb lawm no na. Mej pum qhov no los? Ces yog le ntawd no ces hnub no peb cov kws nyam qhov tseeb na, ces peb tau lug has qhov tseeb pub rua mej noog. Ces lug lug tas polytheism no na, mej cov paub lug lug polytheism na. Polytheism no ces nwg tas peb ntseeg ntau ntau tug no na, mej paub los? Peb ntseeg tug twg los tau tag nrho le, tsuav yog hu ua peb xaav has tas yog no tias yog. Ces koj seb naj nub no muaj Jehovah, Yehovah, Yahweh, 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 God, Vaajtswv, Theo, Phaj Caub, Phaj Oo, lossis mej pum cov nuav no, nuav ces luag hu polytheism no. Polytheism no ces ntseeg tug twg los tau taag le, tsuav peb lub plawv lub hlwb xaav has tas yog no ces peb ca le tas yog no xwb na. Mej paub lug lug no ces luag hu polytheism no. Ces hnub no peb cov kws qha qhov tseeb ces peb xaav le coj tuaj qha rau peb tsev neeg Moob has tas, yog mej xaav yuav qhov tseeb ces mej yuav tsum tig lug nrhav qhov tseeb. Ntshe mej ho yog cov tuab neeg kws xaav nyob quj qaab qeeg rau qhov qub xwb lauj. Es mej lub hlwb xaav has tas kuv yuav moog Thaib teb tab sis mas tag tag koj tseem nyob koj teb chaws USA no na. Koj lub hlwb twb moog nyob tid lawm no. Nuav yog kev xaav, lug lug Hebrew tas palel no na. Lug lug palel no ces txhais tas koj xaav, koj wonder no na, lug Hebrew na. Koj xaav has tas hnub no koj yuav moog rau Thaib teb no ces koj xaav xwb os, tsis yog tag tag no. Yog li hnub no peb ua neej txhob yog nrug kev xaav na, peb prove yog prove phau ntawv scripture Torah hauv nuav xwb. Ces yog no peb pawg ntseeg ces peb txhad le yuav tsum coj lub npe tseeb tseeb coj tuaj qha pub rau peb cov Moob kws has lus Moob tas nwg tug miv nyuam yaaj nwg yog miv nyuam yaaj, miv nyuam tshis yog miv nyuam tshis. Lub npe creator nwg muaj nwg ib lub npe. Es lub no koj muab tug miv nyuam yaaj no coj los mus has tas ua tus ko hab tug miv nyuam tshis tom no yog tuab tuag. Peb ua neej nyob peb twb txawj cai ne yog puas yog? Tshis yog tshis na, peb yuav muab tshis coj lus tas tshis hab yaaj yog tuab tug xwb os. Qab Thaib hab qab Mev nwg muaj nwg le na, es lub no peb tas qab tes hu qab tes qab tag nrho. Yeej yog los mas, lub general ces yeej tas chicken ces yog chicken, lub chicken yeej hloov tsis tau ua tus duck los tus duck hloov tsis tau tus chicken. Txawm yog color le caag, txawm yog luj miv los yog chicken ces belong to chicken. Peb twb txawj cai cov no ne yog puas yog? Tiam sis no ces lub npe tsim nuj tsim tiab no ces it's the same way. Mej yuav has tas peb yog Moob, peb yog phaj xas Moob ces peb hu peb lub. Tab sis hnub no kuv has rau mej cov phaj xas Moob na, yog muaj tseeb le mej has kws mej naj nub has peb nov na, es mej pum peb has lug no na, peb nov mej has tas no yog phaj xas Moob na, Moob hu Vaajtswv na, yog Moob tug na, tseeb kawg. Yog has tas muaj tseeb le mej has na, hnub no kuv recommend mej txhob hu lub no ntxiv os. Yog tas Vaajtswv yog Moob no ces thaum twg mej has txug cov yawm koob kws ntseeg Vaajtswv ces mej has txug Moob xwb os.